Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, berjumpa lagi dengan saya Uki di channel Belajar Pemrograman, tempat di mana belajar pemrograman jadi lebih jelas, mudah, dan menyenangkan. Bagaimana kabar teman-teman semua? Semoga baik-baik saja dan sehat selalu. Amin. Di video kali ini kita akan membahas tentang bagaimana menambahkan efek suara dan backsound backsound atau suara latar di dalam game kita. Jadi kita akan membahas tentang bagaimana menambahkan efek suara dan menambahkan suara latar atau backsound di game kita. Dimana di video sebelumnya kita telah membuat game Jadi gamenya itu anak yang berlari, ada rintangan berupa potongan pohon, kemudian dia bisa melompat. Kalau berhasil melompat maka game terus berjalan, dan kalau dia gagal melompat maka game akan berhenti atau berakhir Kemudian selama dia bisa melompat dan terus berlari maka skornya bertambah Kemudian di akhir game, kalau dia maksudnya di akhir permainan, kalau dia gagal melompat maka anak ini akan menampilkan pesan berupa ups dan menampilkan skornya berapa. Nah, coba kita review sebentar game yang sudah kita buat sejauh ini. Nah, jadi seperti ini, dia bisa melompat seperti ini. Nah, kalau gagal melompat maka game akan diakhiri dan menampilkan teks ups dan skorku 4. Nah, untuk video kali ini kita akan menambahkan efek suara dan suara latar agar game ini lebih seru dan lebih menyenangkan untuk dimainkan. Sebelum kita lanjutkan pembahasannya, kami ingatkan terlebih dahulu untuk klik tombol subscribe dan aktifkan loncengnya agar terus dapat mengikuti video-video menarik lainnya dari channel Belajar Pemrograman. Baik, kita mulai membuat kode programnya atau menyusun kode programnya. Ini kita minimize, kemudian kita sekarang sudah berada di bagian kode editor seperti ini. Sebelum kita menambahkan tadi efek suara dan suara latar, pastikan terlebih dahulu kita sekarang berada pada sprite anak Sprite anak diklik atau diaktifkan terlebih dahulu. Kemudian kita akan menambahkan di sprite anak ini sound Jadi pastikan ini ada di sprite anak, kemudian klik di sebelah sini sebelah sini klik bagian sound bagian sound. Kemudian untuk yang sound yang sudah ada ini, yang suaranya seperti ini kita hapus terlebih dahulu Kita hapus terlebih dahulu dengan mengklik icon tempat sampah yang ada di pojok kanan atas ini Klik, kemudian kita akan menambahkan soundnya dengan cara sentuhkan di sini, kemudian use a sound. Ini kita pilih menggunakan bahasa Indonesia dulu bahasa Indonesia aja. Bahasa Indonesia. Pastikan tab suara ini terpilih, kemudian sentuhkan di pilih suara yang di sini dilambangkan dengan seperti kaca pembesar pilih suara. Kemudian dicari di sini, namanya itu adalah file suara jam. Nah, jam. Kita dengarkan terlebih dahulu. Nah, ini suaranya ini Kita mau menggunakan suara ini ketika anak tadi melompat Ketika melompat kita berikan efek suara jam ini. Ini kita klik, sekarang ditambahkan di bagian suara untuk sprite anak
ya. Kemudian yang kedua, kita akan menambahkan suara backsoundnya atau latar belakangnya ketika game itu dimainkan, ya. Sentuhkan di sini, pilih suara, klik, kemudian cari dengan nama Dance Energetic, ya. Tulisannya Dance Energetic, Dance Energetic, ya. DANCE Energetic. Nah, yang ini kita mau gunakan suara ini, musik ini ya, untuk latar belakangnya. Ya, kita mau gunakan ini. Nah, kita keraskan sedikit ya. Nah, seperti ini. Kemudian yang ketiga itu adalah pada saat anak itu gagal melompat, ya, gagal melompat dan menampilkan pesan, itu kita beri efek suara seperti ini. Cari dengan nama filenya itu dan. Nah, ini yang ini. Ini ketika dia gagal melompat ini ya. Nah, kita klik. Nah, sekarang di bagian spread anak ini ya, di spread anak ini di bagian suara ini ada tiga suara, yaitu jam, dance energetic tadi, dan ya. Ini bisa kita coba. Nah, ini untuk sound atau latar ini yang suara latarnya dimainkan. Nah, ini ketika anak gagal melompat dan game atau permainan diakhiri, ya. Sekarang kita menuju ke kodenya dan pastikan spread anak tetap terpilih ya, spread anak tetap terpilih. Kemudian untuk efek melompatnya terlebih dahulu ya. Untuk efek anak itu melompat atau meloncat itu kita kasih suara apa? Ya, suaranya yang jam tadi. Letaknya ada di mana letaknya? Nah, suara jam tadi kita letakkan di ya ini ya, di bagian ini ya. Jika posisi Y sama dengan jika mouse ditekan, kemudian jika posisi Y sama dengan minus 105, nah ini ya, kita letakkan di sini, di atas atur kecepatan ke 10, kita letakkan di sini, di atasnya ini. Kita pakai atau kita gunakan, ini kita pilih kategori suara, kemudian mulai suara. Ya, mulai suara ini ya, mulai suara ini kita klik, kita geser ke atas, atur kecepatan ke 10 di dalam kontrol jika mouse ditekan, dan di dalamnya lagi jika posisi Y sama dengan minus 105, di atas atur kecepatan ke 10. Ini kita tambahkan mulai suara. Nah, ini bukan dan ya, tapi kita mulai dengan kita pilih dengan jam ya, kita pilih jam ya. Sekarang kita coba terlebih dahulu gamenya ya, kita perbesar aja ya, kita perbesar, kemudian kita mulai jalankan. Nah, gagal melompat. Nah, ada suaranya ya, pas pada waktu melompat ada suaranya ya, seperti ini, suara melompatnya seperti itu ya, begitu ya untuk suara melompatnya. Kemudian kita lanjutkan sekarang untuk yang ketika ini aja dulu untuk suara latarnya ya, suara latarnya atau backsoundnya ya, suara latarnya kita taruh di sini aja kode programnya. Kejadian ketika diklik ya, kemudian forever loop atau kontrol selamanya, bagian kontrol kemudian selamanya. Jadi nanti backsoundnya itu diulang-ulang terus ya, suara backsoundnya atau suara latarnya itu diulang-ulang terus selama
permainan itu berlangsung. Nanti kalau permainan itu berakhir ketika anak itu gagal melompat, ya suaranya akan dihentikan. Karena kan pada waktu ini ya menyentuh ini kan di sini semua skrip atau semua program kan dihentikan, ya berhenti semua. Nah itu suaranya juga ikut berhenti untuk backsoundnya. Kembali ke sprite anak, ketika bendera hijau diklik selamanya, kemudian suara, mainkan suara dan sampai selesai. Ya, ini kan bukan dan ya, tetapi apa? Dance energetic. Nah, jadi nanti suaranya ini dance energetic itu dimainkan sampai selesai. Kalau sudah selesai baru diulang. Nah, ini bukan perulangannya kan selamanya. Jadi dimainkan dulu sampai selesai, baru nanti diulang terus. Ya, seperti itu selama permainan itu berlangsung. Sekarang kita coba ya gamenya. Kita klik bendera hijau. Nah ini sekarang ada tulisannya. Seperti ini. Apa namanya, lebih seru dibanding ada efek-efek suaranya seperti ini. Nah, seperti itu. Kemudian yang berikutnya kita akan menambahkan efek suara ketika game itu diakhiri, ya, atau anak itu gagal melompat, game diakhiri. Itu ada di mana? Itu ada di sini. Pada waktu menerima pesan gagal ini ya, broadcast gagal ini. Nah, pada waktu menerima pesan gagal ya, menerima pesan gagal dari pohon ini ya, pohon ini kan menyiarkan pesan gagal, diterima oleh anak, ada pesan gagal. Nah, sebelum di sini, sebelum di kode katakan gabung ups skorku dan menampilkan skornya dari variabel skor, ini di sini dikasih di atasnya. Nah, di atasnya di sisi B mainkan mulai suara ya, mulai suara dan. Nah, ini kemudian jangan lupa dikembalikan lagi ya. Nah, seperti ini. Jadi ketika aku menerima gagal, sprite ini menerima pesan gagal, maka mulai memainkan suara dan, kemudian tampilkan teks ini, ups, skorku berapa, ya seperti itu. Coba kita mainkan lagi sekarang. Nah, gitu ya. Ya. Ya, seperti itu. Gagal. Gagal lagi. Gagal lagi. Gagal lagi. Perhatikan bahwa suara latarnya atau backsoundnya akan diulang ya. Sampai di sini dulu ya video untuk menambahkan efek suara atau sound effect dan suara latar atau backsound ya. Silahkan klik like jika video ini bermanfaat dan Anda suka. Bagikan video ini ke teman-teman Anda agar teman-teman Anda juga merasakan manfaatnya. Kemudian jangan lupa juga tinggalkan komentar di bawah. Terima kasih telah menyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.